Amour, que t'ai-je fait? Dis-moi quel est mon crime. D'où vient que je te sers tous les jours de victime? Qui t'oblige à m'offrir encore de nouveaux vers? N'es-tu point satisfait des maux que j'ai soufferts? Considère, cruel, quel nombre d'inhumaines se vantent de m'avoir appris toutes tes peines. Car, quant à tes plaisirs, on ne m'a jusqu'ici fait connaître que ceux qui sont peines aussi. J'aimais, je fus heureux, tu me fus favorable, en un âge où j'étais de tes dons incapable. Chloris vint une nuit, je crus qu'elle avait peur. Innocent, ah, pourquoi hâtait-on mon bonheur? Chloris se pressa trop. Au contraire, Amarille attendit trop longtemps à se rendre facile. Un an s'était déjà sans faveur écoulé, quand, l'époux de la belle au champ étant allé, j'aperçus dans les yeux d'Amarille gagné que l'heure du berger n'était pas éloignée. Elle fit un soupir, puis dit en rougissant: « Je ne vous aime point, vous êtes trop pressant. Venez sur le minuit, et qu'aucun ne vous voie. » Quel amant n'aurait cru tenir alors sa proie? En fut-il jamais un que l'on vit approcher plus près du bon moment sans y pouvoir toucher? Amarille m'aimait, elle s'était rendue, après un an de soins et de peine assidue. Les chagrins d'un jaloux irritaient nos désirs, nos mots nous promettaient des biens et des plaisirs. La nuit que j'attendais tendit enfin ses voiles et me déroba même aux yeux de ses étoiles. Ni joueur, ni filou, ni chien ne me troubla. J'approchai du logis, on vint, on me parla. Ma fortune, ce coup me semblait assurée. Venez demain, dit-on. La clé s'est égarée. Le lendemain, l'époux se trouva de retour. Eh bien, me plains-je à tort? Me joues-tu pas, amour? Te souvient-il encore de certaine bergère? On la nomme Phyllis. Elle est un peu légère. Son cœur est soupçonné d'avoir plus d'un vainqueur, mais son visage fait qu'on pardonne à son cœur. Nous nous trouvâmes seuls, la pudeur et la crainte de roses et de lys à l'envie l'avaient peinte. Je triomphais des lys et du cœur des labors. Le reste ne tenait qu'à quelques roses encore. Sur le point que j'allais surmonter cette honte, on me vint interrompre au plus beau de mon conte. Iris entre, et depuis, je n'ai pu retrouver l'occasion d'un bien tout près de m'arriver. Si quelque autre faveur a payé mon martyre, je ne suis point ingrat, amour, je vais la dire. La sévère Diane, en l'espace d'un mois, si je sais bien compter, m'a souri 4 fois. Chloé, pour mon trépas, a fait semblant de craindre. Amarante m'a plaint, Doris m'a laissé plaindre. Clarisse a d'un regard mon tourment couronné. Je me suis vue languir dans les yeux de Daphné. Ce sont là tous les biens donnés à mes souffrances. Les autres n'ont été que vaines espérances. Et, même en me trompant, cet espoir a tant fait que le regret que j'ai les rend maux en effet. Quant aux tourments soufferts en servant quelque ingrate,
C'est où j'excelle, amour. Tu sais si je me flatte. Te souvient-il d'Aminte? Il fallut soupirer, gémir, verser des pleurs, souffrir sans murmurer, devant que mon tourment occupât sa mémoire. Y songeait-elle encore? Hélas, l'osais-je croire? Caliste faisait pis, et cherchant un détour, répondait d'amitié quand je parlais d'amour. Je lui donne le prix sur toutes mes cruelles. Enfin, tu ne m'as fait adorer tant de belles que pour me tourmenter en diverses façons. Cependant, ce n'est pas assez de ces leçons. Tu me fais voir Clymène, elle a beaucoup de charme, mais pour une ombre vaine, elle répand des larmes. Son cœur dans un tombeau fait vœu de s'enfermer, et, capable d'amour, ne me saurait aimer. Il ne me reste plus que ce nouveau martyr. Veux-tu que je l'éprouve, amour? Tu n'as qu'à dire, quand tu ne voudrais pas, Clymène aura mon cœur. Dis-le lui, car je crains d'irriter sa douleur.